Фӕндагыл ма чи дары ком, алчи ӕфсӕстӕй нӕ хисты ссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Горӕты фыццӕгӕм скъолайы уагъд ӕрцыд зынгӕ ирон поэт, драматург, тӕлмацгӕнӕг, академик Джусойты Нафийы мысӕн изӕр. Алчидӕр сӕ банысан кодта Фыдыбӕстӕйы разыны цы стыр лӕггӕдтӕ уыд, уыдон, ӕмӕ уыдоныл та дзурӕн ис ӕнӕкӕронӕй. Хорз лӕгӕн йӕ хъуыддӕгтӕ нӕ мӕлынц. Уый хауы ӕнӕмӕнгӕй дӕр Джусойты Григолы фырт Нафимӕ. Ирон адӕмы хсӕн бирӕ, бирӕ куырыхон лӕгтӕ уыдис ӕмӕ ис. Уыдоны хсӕнӕй бӕрӕг дарынц Хетӕгкаты Къоста йӕ рӕстдзӕвин ныхасӕй. Абайты Васо йе стыр зонадон куыстытӕй. Джыккайты Шамил ирон аив дзырдты дӕсны ӕмӕ Джусойты Григолы фырт Нафи йе стыр фӕллӕйттӕй. Нафийы фӕллӕйттӕ Ирыстоны фӕллӕйттӕ сты. Цымӕ Нафи цал ӕмӕ цал ӕгъуыссӕг ӕхсӕвы арвыста йӕ фыссӕн сисимӕ? Нафи хаста гуманизмы стырдӕр идеалтӕ, йӕ царды снывонд кодта йӕ адӕмӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы райрӕзтӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъон алкӕмӕн дӕр. Абон махӕн нӕ зӕрдӕтӕ чи срухс кодта. Абон Нафийӕ чи рымысыди, уыцы ахуыргӕнджытӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы метод баиугондӕн. Абон сымах равдыстат уӕ иудзинад, уӕ тых, уӕ хъару, уӕ зонд. Уӕ бон кӕй у тынг чыбыр рӕстӕджы мидӕг саразат алцыдӕр. Нафийы тыххӕй ис тынг бирӕ журӕн абон алцыдӕр, кӕд нӕ загътам, уӕддӕр ӕй ӕмбарӕм, куыд стыр адӕймаг сардис не мдугӕн. Мах иуылдӕр зыдтам Нафийы. Нафи уӕлӕхох никуы уыд йӕ дунеӕмбарынадыл, йӕ царды фӕткӕвӕрдыл. Йӕ роман Фыдӕлты тугмӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕ сӕвӕрдтой инсценировкӕ. Бӕргӕ рӕсугъд фӕндӕ фӕккодта. Ӕнцой ӕма фидар фӕтк ӕнхъӕлцау. Ӕлдӕртти ӕдзуст фервӕзун ӕнхъӕлцау, фалӕ хӕрзбонӕй фудбилиз фӕраздӕр. Ӕлдар цӕугӕдонӕй баззад. Семӕ бамбалысты сауджын ӕмӕ паддзахы инӕлар. Сӕ иу цагъары хъадамантӕ хаста йӕ къухы, иннӕ дины чиныг хъадаманты разӕй хос. Хуыцау амыдта у ахӕм фӕтк, ӕртыккаг салдаты арц ӕмӕ сармадзаны цӕхӕры коммӕгӕс кодта сӕрибар адӕмӕн. Стыр бузныг Григосӕн дӕр, тынг лӕмбынӕгӕй йӕм фӕхъуыстон ӕмӕ иронау куыд фӕзӕгъынц, мӕ хъуын борцы сбадтис. Уымӕн ӕмӕ ацы кары сывӕллӕттӕ фыдӕлты туг прозӕйы формӕйӕ фыст уацмыс афтӕ сахуыр кӕной, ӕмӕ ӕрмӕст ахуыр нӕ скодтой, фӕлӕ сӕ удӕй цыди, ӕмбаргӕ кодтой, цы дзырдтой, уый. Уый у диссаг. Ӕмӕ диссагыл та дис уый тыххӕй нӕ кӕнӕм, ӕмӕ мах стӕм ирон адӕм. Ирон адӕммӕ цы диссӕгтӕ ӕрцыдис, уый никӕцы адӕммӕ ӕрцыдис. Мадзалы ма сыххӕст кодтой Нафийы ӕмдзӕвгӕтӕ ирон ӕвзагыл, ирон кӕфтытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Нафи схъуыды кӕнын мӕ афтӕ Нафи дӕр хъуыды кӕнын. Нӕ хӕдзары-иу къуыри иу дыууӕ хатты алыхатт-иу Нафи фӕзынди. Куы куыстӕй, куы изӕры, уыцы рӕстӕджы ахӕм сабитӕ ӕнгом саргъ кодтой, гъе, мӕ адӕм. Уый мӕнӕ ныр цъус ахизӕнтӕ кӕрӕдзи. Нӕ-иу нӕхи хорз цӕмӕйдӕр ионыстытӕ кодтой, нӕ йын ӕрдӕрӕй куы рхъуыды кӕнынӕй куыд зарыдысты мӕ фыд ӕмӕ Нафи, уӕд мӕ зӕрдӕ бауынгӕг вӕййы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой архивон нывтӕ, Нафийӕн йӕхи хайадистӕй видеоӕрмӕджытӕ, афтӕ ма йӕ номыл загъдӕуыд бирӕ рӕсугъд ӕмӕ хъарм ныхӕстӕ. Нафийыл абон бирӕ ӕрцыди загъдгонд, кӕд исчи бафиппайдта, уӕд мидбылхудт мӕ цӕсгомӕй нӕ хызтис, уымӕн ӕмӕ Къоста куыд загъта, уыйау мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рызти. Цӕмӕн мысӕн изӕр у, фӕлӕ хай ӕппӕт рӕсугъд сывӕллӕттӕм кӕсгӕйӕ, нӕ Ирыстоны сомбон ӕмӕ фидӕны размӕдзыдыл дызӕрдыггӕнӕн ӕвӕццӕгӕн нӕй. Нафийы фыссӕнгарзы бӕрӕгӕй рацыд 400 зонадон куысты. Уыдон нымӕц 12 монографи, скъолатӕн ирон литературӕйы ахуыргӕнӕн чингуытӕ дзырдуат, литературон терминтӕ ӕмӕ дыууӕ домӕй та ирон литературӕйы историйы чиныг. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд абон.